Rete konyora anene ase ward ya Masige West gotoka ensemo eyio ya Bobasi. Aya maiga yokorigia ekerogo ki'obwemisia ase ensemo eyio Mosubati Jane agenderete korwa obokonyi anene ase okobagachera chinyomba oroboti orwo ase enchera y'oboikeranu. Omong'ina ana bosibori buna abande nigo are nekia kwegokeria Magega y'ogotwera ase emiaka emenge atabwati enyomba ime ya Masige West ebunge ya Bobasi, ase bono nigo agacheirwe enyomba y'amabati. Konya twa natwereirwe ase nare korara ntwerwe igo nchigokorora ebinto nchigokora naki, lakini nairaneiri buna mbuya mono aaiiiii onkonyire atambe. Konya natwereirwe bobe. Ere amo nenka yaye nigo bamenyire bachandegete buna omwana oye agotomanyia kare nomogoko. Oyo mama twagokire buna ebahati eye yachire iga, naintwe twabekirwe ribati, konya enyomba eye egotu, tochia gosemeka amasakara, still naende twanyora naende engotu ere. Tore nomogoko togoteba naki omong'ina oyio Jane, ase akogenda. Ase agotacha obonyansi, otacha bokogororoka. Boigo chikiromita chinde korwa ase ensemo eye nigo ngoika ensemo ya Nyabisase, aiga nigo nkoumerana na Rispa Nyaboke, oyio nere obeire kagoetera emechando emenge. Goika ase enka yaye nigo nanyora omogaka oye naria amoitire. Eki babuna timanya, korende nare nekia kwegokeria. Naeteire amange, enyomba nabwate, Bono nare goika embura yatwa naminyoka nachia korara omochie. Bono ase ekero omosamaria omuya ochire, okorokwa Jane, onkonyire gaki, ki togochora tiga twachora abanto ba bakoinyora abataka. Oyo iga nere omogaka oye. Inche korwa na Chobure, Chobure mosiori o mache. Ntebe egekone eke kiabeire ekamina eye. Kusema ukweli kabisa, omanyete omong'ina nabo agachia oratantana. Koreng'ana na Jenny Marube, nigo atebire buna korwa ogokina kwaye nigo are neririanda riogokonya abanto, ase boigo aborie amenyi b'ensemo eyio komobwatia ase obochori bore bosio koira ekerogo ki'obo MCA ase ensemo eyio. Korwa ogokina kwane nimbwate riyianda riogokonya abanto, ebe nimbwatete ebe timbwatire bakonyora ngwechanda sana. Ngaika aase mwanyorire. Ase enyomba eye iga abana bamenyete emibatano nomo na abaibori bonsi amo, abana babeire abanene bagwenerete gwatananwa, ne chinka chinde nchire ororo naende natarire, nkanyora enchera nke iga yokobachenchia obogima bwabo korwa ase chinyomba echio. Nabekire chinyomba isano korwa rituko ria ichuma, na rero nkobekwa chiange chinyomba isano na emo, naende ningendererete. Igo nonya mwaeche abaminto tari ng'a mwacha ng'a ngokora aya iga ase eng'encho ng'a chikura ntagete. Abanto baito banche bang'e, banche mbang'a, inche ning'enderete tingotiga kobakonya, gaki nimbwate enkoro y'ogokonya. Ase ebunge ya Bobasi anene ase ward ya Masige West nigo abanto abange bagenderete gochandeka anene ase ogosongererwa nobotaka obwo bwanyarire bokobatakuna mabera taiyo. Koripoteria Ndizi TV korwa ase ebunge ya Bobasi ase ward ya Masige West eretera nenkorokwa Vincent Onyancha.